Bryle. Coś, co kupa ludzi ma na kinolu. Taki dwa kąski szkła, co się przez nich człowiek dziwo na świat. A wiele razy je tak, że kieby ni łony, to by nie uwidział na isto gans nic. Okulory, lebo bryle, bo a i tak się na nich prawi. Dzisiaj na dziedzinie nosi każdy trzeci człowiek, albo każdy drugi człowiek. Ale kiejsi hańdowni było kapkę inakszy. No, przeca nie było telewizorów, komputerów, ani chytrych telefonów, co one gans poradzą zdziadować oczy. Ale ludzie ani nie drepsili do doktora, co liczył oczy, skryt z tego, że szpatnie widzieli, raczej widzieli mieni, ale aspoň nie musieli bryli nosić na głowie. Bo wiecie, kiejsi hańdowni nosić okulory na każdo, to było kapkę gańba. Kiero dziołcha by chciała bryla tego synka. Tak aspoň prawili ludzie. Ja oto farosz, doktor, lebo lektorka, oni jak mieli bryle na kinolu, to mogło być. A jakoś ich się to ludzie to tak wykładali, że to tak musi być, bo to są tacy ważniejsi ludzie. Ale jak dziołcha albo synek mieli na głowie bryle, a jeszcze takowne chrube jako spodek flaszki, to była kapka gańba. Takowne to były jakieś czasy, że ludzie nie poradzili spokopić, że ktoś ich może szpatnie widzieć. No a wiecie, bo to jest tak. To jest jeszcze tak, że jak do dzisiaj się prawi, że ten, co się najodł, nie poradzi spokopić tego, co ma głód. To samo ten, co widzi, jak się patrzy, bez bryli, nie wie, jak to jest źle, kiedy trzeba furt oczy mrużyć, co by coś ich mało wiele uwidzieć. Oto takim synkom, co się nie chcieli żenić, choć już byli zdrzali, się prawiło, że jak se nie skoro wezmą babę, to potem się będą do kolybki dziwać przez bryle. Przyszło w żywobyciu jednako takowny czas, kiedy bryle już miał każdy. Nie musiał się ani dziwać do telewizora, a sejna przez tobą dobrze widzieć. Starka a Stazik mieli przeca bryle do czytania, do czytania Zeitungów, a i książek, ale nie inny ku temu, bo przeca bajki przyszł pocztoż spędzyją, to trzeba było grejcary porachować. Gazda z gaździnką se obiednali okulory do czytania, dyski w ten czas, jak już mieli za krótki ręce do czytania. Tak się prawiło. A z brylami było dyski kapkę srandy, bo Stażyczek prawili, że ja gans dobrze bez okularów czytają Zeitung, inny, że go mieli wiele razy obrócony wyrchem do spodku. Tego już nie rzekli. My mieli na Podlesiu też małych kończyc, taką z tej zbioczkę, Helkę, co na dyski czytała głos bez okularów. Dyski miała wyrch dołu, ale prawiła, że wszystko poczytała. A wiecie, że się bryle a i pojczobało? Oto przyszli starociotka na nawszczywę, a chcieli se w Zeitungu poczytać, kto umrzył, tuż pytali moją starkę, co by i pojczali jej bryle. Ciotka się inny podziwała do prawa, do lewa, a już czytali, bo starczyne okulory były ganz dobre, a były ganz podobne do tych, co oni ich mieli doma. Ale wiele razy się stało tak, że jednako przez pojczane okulory nie było widać ganz nic. Tuż każdy se zaczął ze sobą nosić swoje bryle. Najgorsze było, jak się starce lebo Stazikowi okulory straciły, a trzeba było coś ich ważnego poczytać, ba i recepis od doktora. Ci, co mieli okulory fur na kinolu, też wiele razy se ich kańsikej nie jechali. Tuż potem musieli pytać inkszych, co by ich naszli. A stareczka, jak stracili bryle, to się na ozaj spowadzili ze Stazikiem, bo na isto to on im ty bryle kańsik wraził. Dzisiaj okulory już ma kupa ludzi, a nosi ich furt na każdo. Ale są jeszcze starzy ludzie, co ich mają eny do czytania. Oni te swoje oczy mają inksze, bo za młodu się nie dziwali do telefonów, bo ich jeszcze nie było, a choćby były, to by nie było na nich czasu, bo przeca była robota na szachcie, we werku na gospodarce, co ją trzeba było zrobić. A wiecie, na koniec bym rzeknym, że dyski je najlepszy, jak starka ze Starzykiem mają takie same bryle, bo kiej se swoich straci jeden z nich, to se jeden od drugiego bryle pojczą,
a aspoň się nie muszą vůbec wadzić.